I bwy yr hoddwyd cyfrinach, a phwy a gafodd ddealltwriaeth mewn helaethrwydd. Pwy a bertha heb ddannod ac a weina heb gwyn. Gan bwy y ceir ymynedd a sefydlogrwydd, a phwy a wnaeth gelfyddyd o ymgynnal. Yr hon ar oes yr arglwydd yn angor i deulu ac yn amddiffynfa i gartre. Gwyn ei byd yr rhai y brofodd diriondeb mam, ac a feithrinwyd yng nghysgod ei dioddefgarwch. Fel brenhines ar ei theyrnas, felly a llywodraeth ar ei heilwyd gyda'i threiddgarwch gweld, a'i ffriod a'i phlant ymgysurant o'i phlegyd. Hi a wyla wrth wely heb gyfri'r oriau. Hi a ddiddanna'r eiddil ac ei gyryddar yn ystywallt, ac a'i mowldio i'w delw ei hun. Yr arglwydd yn iddo'i thineb, a roes i famau'r ddeiar, synwyr a deall da, a hwy a roddant i gymdeithas ei chalon. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa ddigidol ar y sul arbennig hwn, Sul Y Fam. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addolian i heddi. Diolch am eich cwmni a chroeso cynnes iawn. Sul Y Fam. Yn Saesneg mae Sul Y Fam yn cael ei alw'n ddiwrnod y fam mewn sawl lle yn y byd, Mother's Day. Mae hefyd yn cael ei alw mewn rhai llefydd yn Refreshment Sunday, Pudding Pie Sunday, Simnel Sunday neu Mid-Lent Sunday, sef y sul yng nghanol y grawys. Gaiff ei alw wrth yr enwau hyn am ei fod yn digwydd ar ddiwrnod yng nghanol cyfnod y grawys, a roedd y diwrnod hwnnw llawer dydd yn ddiwrnod pan fyddai pobl yn cael caniatâd i dorri'r rheol ympryd,
y bydden nhw'n cadw ati yn ystod cyfnod y grawys. Bydden nhw'n cael gwneud hynny er mwyn cofio am hanes Iesu yn porthi y 5,000. Y dyma'r darlleniad mas o Efengyl Matthew, pennod 14. Pan glywodd Iesu aeth yno mewn cwch i le unig o'r neilltu, ond clywodd y terfaoedd a dilynasant ef dros y tir a'r trefi. Pan laniodd Iesu, gwelodd dyrfa fawr a thosturiodd wrthynt ac i achau ei cleifion hwy. Yr oedd yn nosi, daeth i ddisgyblion ato a dweud, y mae'r lle yma'n unig ac mae hi isiws yn hwyr. Gollwng y terfaoedd iddynt fynd i'r pentrefi brynu bwyd iddynt ei hunain. Meddai Iesu wrthynt, nid oes rhaid iddynt fynd ymaith. Rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddyn nhw. Meddai nhw wrtho fe, nid oes gennym yma ond 5 torth a 2 bysgodyn. Meddai yntai, dewch â nhw yma i mi. Ac wedi gorchymyn i'r terfaoedd eistedd ar y glaswellt, cymerodd y 5 torth a'r 2 bysgodyn, a chan edrych i fyny'r nef a bendithio, torodd y torthau, a rhoddodd hwy i'r disgyblion, a'r disgyblion i'r terfaoedd. Bwytasant oll a chael digon, a chodasant 12 basgeded lawn o'r tymeidiol dros ben, ac yr oedd yr rhai oedd yn bwyta tua 5,000 o wir, heb law gwragedd a phlant. Iesu Grist yn rhannu bara a physgod i fwydo 5,000 o bobl. Pa fath o bethau mae mamau a thadau a theuluoedd yn rhannu tybed? O mlaen i'r wal fan hyn yn ystydu, mae yna gloc, ac mae cloc yn ein hatgoffa ni am bwysigrwydd amser. Mae pob mam neu fam gi yn rhannu i amser yn hael iawn. Meddai llyfr y pregethwr, y mae tymor i bopeth ac amser i bob gorchwyl dan y nef. A mae yn rhestru nifer o bethau, amser i wylo ac amser i chwerthin, amser i geisio ac amser i golli, amser i rwygo ac amser i drwsio. Ac wy'n siŵr y gallai pob riant ychwanegu at y restr honno, amser i olchi dillad ac amser i'w smwddio, amser i helpu gyda gwaith cartre ac amser i'w lychu'n wlyb sgets wrth wylio rygbi, ond hefyd amser i gwtsio ac amser i greu atgofion. Beth arall sydd gan pob mam a mam gi neu nai neu i'w rhannu tybed? Beth am gyngor? Mae pob rhiant yn sylweddoli pa mor bwysig yw hi i estyn cyngor i'r plant. Ymhlith y cyngor mae rhieni'n rhoi i'w plant i'w ceisio i dysgu beth sy'n gywir a beth sy'n anghywir, beth sy'n dda a beth sy'n ddrwg, beth sy'n deg a beth sy'n anheg, a mae hynny yn gyngor pwysig iawn. Ond y cwestiwn yw, ydy'r plant yn barod i dderbyn ein cyngor ni? Oedd Iesu yn estyn cyngor i'w ddisgyblion ac i'w ganlynwyr, oherwydd i fod e'n trio'u dysgu nhw i fod yn ddinasyddion da.
Nid pawb oedd yn penderfynu dilyn i gyngor wrth gwrs, ond i'r rhai a'i derbyniodd, fe ddethon nhw'n bobl a fydde'n gweld y gorau am eraill, ac yn rhai oedd e bob amser yn oedi ystyried cyn gwneud penderfyniadau. Mae derbyn cyngor yn beth pwysig iawn felly. Diolch am gyngor ein rhieni. Ond y prif peth mae bob mam a thad a phob mewn giath at ci yn rhannu yw cariad. Does dim ffiniau i gariad mam, ac mae'n caru ei phlentyn hyd yn oed os yw'r plentyn hwnnw'n ddrwg o bryd i'w gilydd. Mae cariad mam yn cynnwys maddeuant a gras ac ymynedd hefyd. Fel na'n union mae cariad Duw. Mae Duw yn ein amgylchynu ni a'i gariad ble bynnag i ni, beth bynnag i ni'n ei wneud, neu ddim yn ei wneud, ac ym mhob amgylchiad. Cariad Iesu Grist, cariad Duw yw ef, cariad mwya'r byd, cariad mwya'r nef. Y mae ffydd gobaith cariad y tri hyn yn aros, a'r mwyaf o'r rhai hyn yw cariad. Show
Gweddiwn. Tro'n ata ti ein tad mewn gweddi, i ddiolch i ti am bob dylanwad dyrchafol a fi arno ni yn ein bywyd. O bob dylanwad, diolchwn heddi am ddylanwad mamau da. Mae'r rhain wedi pereroglu oesoedd byd. Diolch i ti am Efa, y fam gynta, ond 100,000 mwy o ddiolch am Mair, mam Iesu. Diolch i ti am gariad pob riant da, am iddynt sio ganu uwch ein cryd, yn gwylio'n cerddediad pan o'n i'n blant, yn aberthu yn cyryddu ac yn disgyblu. Dyma'r cariad sy'n gwylio, y cariad sy'n galw, yn gwarchod ein cerddediad y morau oes ac yn gwarchod ein bywyd hyd i allu. Diolch iddynt am Gideon ein llaw o'r dechrau'r daith, a'n harwen at gymdeithas yr eglwys. Ac yn i'n cydnabod ein dyled iddynt, a mae'n dysgu barchu dy bethau di. Meddyliwn yn aml o Dduw ein tad, beth fydd ein hanes ni, ond i bai iddynt ein cyfarwyddo yn dysgu i ddewis y gorau mewn bywyd. Derbyn ein diolch o Dduw am bob cyfarwyddyd a chyngor a roddwyd i ni gan ein rhieni a'n teuluoedd, ond i bai amdanyn nhw, ni fydd unrhyw fath o drefn o gwbl arno ni. I ni cydnabod na fi ni wrando bob amser ar gyngor ein rhieni, oherwydd ein bod ni'n meddwl ein bod ni'n gwybod yn well na nhw. Gwelsom fwy nag unwaith mae ein camgymeriad mawr oedd peidio dilyn i cyfarwyddyd. Madda i ni os nad ydyn ni wedi ei caru fel y dylen ei caru. Gweddiwn dros famau'r byd, gan gofio'n arbennig am yr rhai sy'n ceisio magu ei plant yn sŵn gormes a rhyfel. Cofion am yr rhai sydd ar grwydr ac sy'n chwilio am gwell yfori i'w plant. A chynorthwyo ni nid yn unig i gofio amdanyn nhw mewn gweddi, ond hefyd i'r helpu mewn ffyrdd ymarferol pan fo hynny'n bosib. Ni o Dduw ddiolch am gariad rhieni, eto sylweddolwn bod y gariad i'n fwy hyd yn oed na chariad mam a thad. Diolchwn i ti felly o arglwydd am y sul arbennig hwn a neilltiwyd i fod yn sul y fam, ac am dy gariad i derfyn di tuag atom. Cyflwynwn ei weddi hon yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd i weddio gweddi'r teulu drwy ddweud, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi ar dy enw, diled y deyrnas, gwneler dy ewyllydd, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddyliwn unau i'n dyledwyr, ac nag arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Y gras sy'n hardwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.